Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Verbe mat trennbare Partikelen, Verbes à particules séparables. Fëllt d'Lücke mat an oder a, den n hei ka jo ewechfalen, mat, op, Un, och hei kann den n ewechfalen, oder u, aus. An ausfëllen, dat ass och schonn en trennbart Verb. Kënns du muer? Hei kéint ee soe mat. Kënns du muer mat? Dat ass dann matkommen. Oder kënns du muer un? Dat geet och. Ech sti gewéinlech fréi op. Wéini fänks du un? Ech hunn net alles matkritt, wat si gesot huet. Matkréien, j'ai pas tout entendu. J'ai pas tout compris. An dann hal op, soss këmmert de Papp sech ëm dech. Arrête ces bêtises, sinon papa va s'occuper de toi. Beim Bijoutier gouf gëscht agebrach, dat ass d'Verb abriechen, cambrioler. Mir si virun enger Stonn ukomm, arrivé à destination. Hëls du kee Präbbeli mat? Emmener un parapluie. Hëls du kee Präbbeli mat? Dat ass d'Verb mathuelen. Ass dir näischt ausser, ass dir näischt Ongewéinleches opgefall? Dat ass d'Verb opfalen. Est-ce que tu n'as rien remarqué d'extraordinaire? An zum Schluss, Dëst Joer maachen ech nëmme Bounen an, huelen ech un, a maachen. An dat sinn eis 10 Sätz fir haut. Net einfach, ech weess. Trennbar Verben. Hei ass elo just an, a, mat, op, un, u gewiescht, mee et ginn nach aner Verbpartikelen, déi trennbar sinn. Méi Informatioun dozou fannt der a mengem Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.